Itu mau dulu ya. Kasih arah kena barang di julu dampang. Anu biasa tuh. Ekspedisi. Iya. Iya, dipakai tuh nih. Biasa juga tau apa sih di julu tuh na, kau tahu na turun na lain na. Wah, keseruan di hati. Iya. Udah, ini turun dulu. Setelah 400 meter, belok kiri ke Jalan Poros Olo-Olo, Lasusua. Lasusua. 400 meter. Ya, berangkat ya. Ada bang Kindora, ada yang gua kuda, gua tipe, bro. Belok kiri ke Jalan Poros Olo-Olo, Lasusua. Belok kiri. Terus di Jalan Poros Olo-Olo, Lasusua sejauh 28 kilometer. Woi. Mati ki. Berarti kami tadi atongan. Mandi kami tadi piano. Suara ya. Motor lagi kita, pemirsa. Ini kita lelah betul. Piro jembatan Kalande tadi itu, piro? Apa? Piro jembatan Kalande tadi? Selimu. Terpas hujan. Kena bitti-bitti udah. Eh? Kena bitti-bitti turun. Jangan udah kita dikasih. Jam 9. 9 pagi. Iya. Apa na tae' kuyakin te ke sibai te turan. Kenapa na siang-siang le? Woi, daerah Jagung, pemirsa. Sedangkan itu sudah itu dan pila-pila tunggu itu. Aku saja lah, Subaru. Masih ada kabut te, ada deh. Kayaknya ulan ni kapua. Macam ni orang. Masih terus begitu sama orang. Malillin tu lalan te ke tata masih na lah. Kurang mo tama siapa ko, madingin. Tadi waktu nanti ambil ini itu ni, ada ni. Mandu ke kadaki tu dia. Betul. Mandu ke kapua. Aku rok pinang-pinang ba, Pak, kan. Ditandai. Iyo, ditandai ke tu lubang, yo, piuran. Ane yo, mapa ri ke me tangngana ke mesa-mesa ki. Denno pida ko tau jo mai to ba, jo mai boko to to. Takana masero tongkon tu dalan, minde tande papabiring-biring jo tu, tu buana ya la biring tanga-tangana banjir. Lampung Lumban le. Masaki be Lampung dolo. Bubur mo. Saki. Wah. Awas. Ya biasa bangki-bangki oto te. Mana mel diora? Di. Sintana te, Leo. Sintana. Ah, pette. Di mana song itu, Leo? Ah, Melayu ko. Anu ta apa nanti tahu. Ini memang langsung apa, aku mau dulu di sini. Dokter itu. Dia itu manik songko. Kai ko iti manik songko kai. 24 jam tinde mati Pak Rubeng sini kua. Mantap tu nah. Melo-melo tiro ikan na suar tuturan na, tinde lo na. Mataku bro, gigi ni wei-wei buntang Malaysia. Apa deh? Nah, kan kino ko pemirsa. Eh, Charlie. Empat ya, tuh. Oh, mau apa kami rokok? Oh, dulu. Solar. Nyata ni orang kampung. Nyata na. Iyo. Kamara apa minyak tanah do, tonna tae' pun subsidi to. Yang diisi 2.500 minyak tanah do, dibarukan sama do kampung 9.000 nama. Na solar dialli do di 4.500, si baluka 11.000 do. Ini bawa si 1,5 ton. Ah, bensinna liu mo nala oto, pong oto biasa ke sudah ji jomai si 3 juta bensinna. Tasuna sama moto. Tiro ko oto na dadu, dadu oto na cicil pisan to ni tu. Apa sih yang bilang ulang? Satu. Tapi mau pindah stop. Diudakan. Oh, dah sudah izin nih. Dah sudah izin. Anu, ilegal tuh. Ilegal. Ilegal. Nah, tambang ilegal pa tu mai di bawah. Wih, dah banjir mi tinde mi. Wih, dah sama tidak betul lah ya. Ih. Anu bang tele. Banjir. Anu, longsor. Anu lah. Udah ke daerah lako kota, kota-kota mangan. Kita lanjut di kota-kota. Jadi daerah-daerah kota-kota kolak-kolak. Banjir. Eh? Banjir. Baru turun tidak? Eh. Baru turun tidak? Takkaliwa ti ron ti dolo. Takkaliwa ti. Iya, kan? Acara si mambeda base, pon langan tu daerah langan te. Kasi silangan puncak. Oh, anu deh. Anu, T44 ya deh. Iya. Ya, yang tahu jaringan tahu tu. Ya, si Basir tu turun, ta' si tanu batu, ah. Si sindi jomai na, udah. Takut kia. Mari mo. Pura mate pinauran ni, madingin. Lasusua Kota Kolaka. Kereta maki Susua te. Ndak tahu mau kiri jalan tol te. Dikua tette 2 mo na. Uri murun rombai le. Setelah 500 meter, belok sedikit ke kanan menuju Bypass Lasusua, Tobaku. Belok sedikit ke kanan menuju Bypass Lasusua, Tobaku. Terus di Bypass Lasusua, Tobaku sejauh 6 kilometer. Limitasi diri kita. Atas kita mati. Coba lagi apa? Oh, yang di lampu rokok. Oh, di Saputra jalanan kok sepi banget, iya. Sepi, sudah tidak ada kendaraan ini. Sudah jam berapa? Iya. Jadi jalanan sudah sepi. Sudah jam 2 ini. Sudah tembus pagi. Semoga sampai dengan selamat. Terima kasih, bosku. Jalur dua mereka dulu. Dua. Atas. Kasih murah. Tasalah jalur te. Itu, itu. Ini kami na, kami hanya ikut saja. Tadi ke pernah? Ada pernah? Pas lewat jalan te, Pak. Ya, ke mana? Lista lima-lima merawat hutan aja. Berla jolo ke pusat ki, paling dia gitu mikirin. Bola. Iya, tahu minum orang itu. Saya mau bilang ini nanti. Mamara lalo. Iyo, iyo, mamara lalo. Iya, siam tere. Sosa ki Palu Rangkandari itu. Dan tadi lalan. Mereka kalau tilu ah. Adi ko masih lium taksi ini, temai. Padahal dari 60 kami, 80. 60. 60 tuh. Orang rumah, kan? Tandai ko la den keluarga tar. Ah, den pa tai tandai. Selfie. Selfie minna. Anak Nelita. Iyo, pamulai, pamulai. Kolaka raka, Kolaka Utara ka? Kolaka ini. Kolaka raka pamulai? Kolaka kayaknya. Kolaka kayaknya. Doya, Kolaka do, beda Kolaka doya. Na Kolaka Utara deh. Oh. Dona. Kolaka Kaluku. Sola Senjope ni do. Siang tadi tasik jo te. Dibayar kan itu? Dibayar. Ya siam te nyora ya. Salim kumiaki tu ala lebar. Na tasik kiri kanan mo kukute jadi. To, tasik kiri kanan to. Dalam 500 meter, belok kiri. 500 meter belok kiri. Lapangan bola. Wah, salah jalur deh. Wih, pincang doang ini. Dia baru ketelang nanti pore to. Daya naraka ya. Nah, ya, pia. Daya nale. Lapangan sepak bola di ulangan. Belok kiri. Ya, betul ya. Dalam 200 meter, belok kanan. Belok kanan, lalu belok kanan ke Jalan Poros Olo-Oloho, Lasusua. Apa itu Lasusua, Lasusua? Ya, berkata. Belok kanan. Terus sejauh 1,5 kilometer. Jadi ya taruh di ola saute, tania biring tasik di ola nina te. Gunung ya do. Ola gunung kia te ke taruh di ola. Terima kasih lam matangku kila. Terima kasih lam matangku. Mama mo. Pira jam, Pak Reo? Bisa te. Coba, coba, mereka. Tandai kamu. Coba, coba, te lingkaran te na. Ada pernah, coba. Belok kiri, lalu belok kiri. Di tanah. Nanti ko patusin na, ano? Belok kiri, lalu belok kanan. Buka yang kecil, ya. Bare sangat te la belok kiri, lalu belok kanan ni. Belok kanan. Terus sejauh 1 kilometer. Weh, Mbak Tasya, tasalah alamat ti. Setelah 200 meter, belok kanan. Mbak Tasya, nampa kena kita yo. Oh, ndi, mana ti, ko laka anu ti le. Iyo. Ko susi bisa ko la ti. La susu. Memang kiami lo. La Susua te. Cocok. Kota La Susua. Ko kota. Belok kanan dia te, na palabasin dia te, na kene kolen dia gitu, na kantoran dia lo meo. Kantor Koramil. Belok kanan te to, le? Iyo. Kota anu te, kota Kolaka Utara. Terus sejauh 1 kilometer. Wah. Oh, jam 11 hari ko Jam 11 hari, putar. Tadi pa jalur ke Poda ko dulu to. Ah, napa pulo langkilu kota sulit, eh. Itu yang kita pakai, yang pakai itu sapat nama pen suli lembaga lan tau ma. Nama tapi lu mur pelatura napa pendeta na suli lembangki. Masai berkila ko deh. 1 kilo na. Pira, Bang? Wayam teh. Nah, pas itu kan tuh bisa kan bikin tasik badu lo itu toh. Iyo. Itu mamangan dekat tutupan antak sebab. Oh, kota mama, baik. Ibu kota Kolaka Utara. Dalam 400 meter, belok kiri. Kasih tinggi. Itu orang jalur utama dulu. Jalur apa? Jalur utama. Jadi siapa? Terus? Belok kiri, lalu belok kiri ke Jalan Poros Lasusua, Ranteangin. Belok kiri. Ayo, kiri, kiri. Belok kiri ke Jalan Poros Lasusua, Ranteangin. Kenapa sih lu mikir kuda aku di situ? Aja dong. Dia mau satu tempat. Belok kiri ke toko, ya. Oh, jalan poros sebetulnya. Terus sejauh 77 kilometer. Oh, deh. 77 kilometer. Be, anu mo to. 200 kilo lako. Kota Kolaka anu mo to. Kolaka. Do, sia Injo Peni. Kolaka Bitung. Oh, ya. Kolaka Mandappi juga. Kolaka Mandappi do mi Kendari. Iya. Ah, mi la 200 pa meter, langan 200 pa kilometer. 290 lebih. Apa, 300 pa. 6 jam dia. Jam pira berarti? 2. Bisa bagaimana kalau Mangkasar? Pira? Pare-pare anu. Pare-pare Toraya. Nah, berarti tikungan dah kau din. Betul kalau. Ke lalambi ki do Kolaka rampe do to. Kalau gunung gitu. Coba pusing-pusing kita batattai dia lo to. Kan ya kiku di pisan tu. Ada melo pada lurus baki lo menina no. Iya. Garis. Ah, iya ketilan Google na pura itu. Mana Google pura, Google ni HP. Ujung-ujungnya sama ji. Itu ujung pa, baru ke kafe ini pertama na puta-puta kan kami do do. Mantap pilu dia pilih itu konon. Mantap pi bang, kata dia namanya puta-puta. Biasa sampai kami di tujuan tuh. Melo nasang tu dalan lo beti. Melo nasang mo iya. Apa bingung lu kan aku tuh nas kapulu itu lalan kira. Pila urut pilang nanti ko. Wah, ko boleh urut dia jong ini apa ramu? Beli. Sa'ring le, banjir.